dzina lawo ndi Stanford Sinyangwe ndipo amene amatanthauzirawo ndi Brave Wirikani. Iwowa ndi aku Gopim ndipo Gopim amayimira God Open the Way International Prophetic Ministry. Pano ndikuloleni Wirikani kuti mulipatsa kaimpata kuti ticheze ndi Prophet Habakkuk. Nzomwe kwambiri. Mwatchulapo dzina la President Kangako, nafuna ndidziwe maganizo anu panda ndinu wandale kodi? Ndima mkonda tate wanga ndikwapa mtima panga ndimampempherera. Anthu ena akuona ngati kuti zinthu mdziko muno sizikuyenda bwino makamaka kumbali ya zachuma ndi zina zotero kutengera kuti ndalama yakwacha yagwa mphamvu komanso zina ndi zina anthu akaona akuona kuti pena sikuyenda amene amayembekezera. Inu ndemanga anu ndiyotani pa zinthu zimene zikuyendera mdziko? Ndemanga yanga kuti ndalama amene asikira msikola Malawi ife tisamayankhule pakamwa tipinde bondo tiyambe kupemphera Mulungu azatiyanga. Ipemphera bwanji popeza zimene zikuchitikazo akuchititsa ndi anthu amene ali mdziko momwe mwinanso pena mwadala kumene. Amene ali mudziko nawonso sali 100% koma tisiwapemphera msikola Malawi siku zabwera president woti azakonze Malawi. Koma atate wathu amene ndamene ine ndiwapa mtima panga ngakhale anthu ena anena kuti akulakwisa zinthu ine ndikumuona sakulakwisa iwo ndamene akulakwisa chifukwa akungonena osampempherera akungonena because prayer changes the situation. Mukunena zimene zichifukwa choti mtsogoleri yonda chakwera kapena olopata khala mtsogoleri yona aliyense malingana ngati mtsogoleri wa dziko inu mumulemekeza mumpatsa ulemu wake? Timulemekeza kulingana kuti mtsogoleri aliyense mtsogoleri amene Mulungu atipasa ifeyo tizimulemekeza koma tizimpempherera osamayankhula kumampempherera basi. Muone ngati mudzalo wandale before mukuyankhula mwamphamvu kwambiri zoti mutati muyime nkupangitsa msonkhano anthu akhoza kuvoterani mwina. Ine kumwamba kunandivotera kale kuti ndine mtumiki ndi chikondi chake chomukonda tate wanga President Lazarus Chakwera komanso ndi abusa tisamanene tisiwapempherera anthu alesi mulomolende osapemphera ndi amene amanena achakwera kuti ndi woyipa. Prayer can change Malawi. Yes, mukuona kuchina chose mejula wika mdziko. Yes, prayer can change Malawi. Ngakhale chilakwika koma prayer can change Malawi. Palibe president amene azatani azakonza Malawi. Taona masecondary ife kwa na masasa kumserema kuli secondary. We thank God. Lazarus Chakwera amene ali president atu komanso ndi abusa akumanga secondary. Si kumserema kwa Malawi yonse kumanga ma secondary. Ubwino wa munthu atibereke papewa atinyamule papewa ndi pamene tiziwa kuti tatewa atama tikonda president tiziwapempherera. A Prophet Habakkuk dzina lake ndi Stanford Sinyangwe. Kodi Sinyangwe ndi wakuti kumudzi ndi kuti? Kuchitipa. Ya koma kutumikira ndi matumikira kulumbi. Ndipamene afuna kuvetsetsa chifukwa kulankhula nanu pena mukuti ndili kuchitipa pena iye ndili kulumbi apena ndipo kumudzi kwenikweni ndi kuchitipa. Ya kutumikira ndi matumikira kulumbi kuchitipa napita chikwa cha mavuto ena ndi ena. Ya kubadwa ndi kukulira munabadwira kuti? Kuchitipa komweko. Ya chabwino. Tatuzani kuti ubwana wanu unali wotani mene makula ngati mwana pakhomo. Chimachitika ndi chani? Makula amachita chani inu machita chani? Ubwana watu ife timakula kholo latu limakwira ntchito chipatala koma sankatiladira ngakhale pang'ono. Kupita ku skulu tipite ku skulu timapita kali kuminda tikalimire maganyu tipese ndalama ndipamene tipite ku skulu. Tindi mkulu watu Harrison Sinyangwe ndi amene amatigulira zovala akugwira ntchito ku Joles Wells Company agwiranso forest ndi amene ati kulisa bambo watu chigulireni ntchito sana tipangire sogolo lina lililonse. Chifukwa chani? Sankakukondani kapena amavutika iwo sogolo kuti akwanitse kusamalirani ngati ana? Abambo anandi muchitidwe woyenda kukwatira kazi wamba mitala chani kulezera. Ya inu muli ndi abale anu angati kuchokera kwa abambo anu? Abale angati ambiri. Ena ndi maglosary ena magwira ntchito. Ya madziwana kuti mathakuza uyo mbale wanga kapena ena simadziwana? Timadziwana ndithu. Timadziwana ndithu. Chabwino. Ndakuona kuti maphunzitsa chizungu ndithu apa sikulu munalekezera pati? Ya ine skulu nalekezera form 2. I was at Yamba CDS. Kuchitipa komwe? Chitipa. Moti chizungu imene munaphunzira mu form 2 kapena mutamaliza form 2 munapita so zina ndi zina? Pakuti taphunzako pang'ono ndi skulu ya Kamuzu. Timva ndi sala ala digging in the garden. That's why we are trying to speak English. Yeah. Mutamaliza maphunziro anu a form 2 daruzani kuti moyo wanu unakhala utani? Fasi munakapeza form 4 senzo singuna ine ndamaliza maphunziro anga form 2 kuti ndilephere ine form 2 kunali kuvuta sana muzindikire Yesu timalezera ndito. Munthu nali wabadwa mwaso pano koma chifukwa cha magulu makampani ocheza nawo pa skulu nalowa kulezera. Nitalezera mowa mwezi wa tuntu pakana
kulepera ndi mayeso chifukwa mu class limapita nditalesera ndi kulemba mayeso siku lina ndinapunthwa ukalowa class la form 4 pamene la form 2 ndatani ndalisiya nalepera mayeso koma ndikutokoza mulungu anandibwezanso kuti bwerere mu munda wanga ndi pamene ananditengera kupita ku Bible College Kameme nakapusa Bible College Pentecost Holiness Church Association amene amanipusani Vinsta Mwamulima Bishop nda Pere Sivale nditamaliza Bible College ndi pamene mulungu anandiululira kuti ine ndilowe ku Pentecost Assemblies of Malawi ndikhale mbusa kumeneko kamdula timati paono. Zinatheka bwanji kuti munthu woti anapereka moyo wake kwa Yesu kuma choledzeretsa mpaka na kumasokera mkalaso kala form 4 mwa form 2? Zimatheka pa sukulu kumakhala ndi makampani oyipa monga kwalembedwa miyambo 14 ndi 7 akuti khala kutali ndi munthu wopusa chifukwa suzapeza nzeru mu munthu wopusa kumafunika iweyo ukabadwa masopano ukakamire kwa obadwa masopano amene ali machuwa mu spiritual life kuti azikuphunzitsa kuti uzipita chisogolo. Akutero mwendo wathu program ya lero Prophet Habakkuk kapena kuti a Stanford Sinyangwe. Nafuna tipumire kaye ndikupempheni kuti musankhe nyimbo yoyamba mu program ya Crouse 5. Ikhala nyimbo yanji? Nyimbo imene ndimayikonda kwambiri ndimayikonda nyimbo ya chisimuso hena mwana wa mberere wakuyega za kwananga. Hena mwana wa mberere wakuyega za kwananga. Nyimbo imene kukonda kwa mlendo wathu mu program ya Crouse 5 Prophet Habakkuk. Ati mwana wa mberere wati yeyera za kwananga zinthu zonse. Tiyambitse kwa yatu tukoza maimba bwino luwambiriru atita kuyambitsa tatuzani kuti mutachita maphunziro anu au busa moyo wanu unayenda bwanji? Moyo wanga ukuyenda bwino chifukwa cha Yesu. Chimene ndikunena kuti kuyenda bwino chifukwa cha Yesu chifukwa sindikubwereranso mu moyo. Okay. Ngakhale nditumikire ndikumane ndi mazunzo akuukiridwa mwina nthawi zina chakudya chite mu nyumba ndalama titani tisowe we are proceeding working either trouble either peace. Maphunziro amene munaphunzira sindikudziwa mipingo ina imakhala yoti akaphunzira munthu maphunziro aubusa ndiye kuti amamutumiza kuti akatumikire pa mpingo kuti khala apa uzitumikira mpingo uwu kapena chali chichi. Inu maphunziro amene munachita mukamaliza maphunziro amatani amakutumiza ndi kumpingo kapena zimakhala bwanji? Ayi ananditumiza ndili palundi pa boma ndi pamene ndayambisa Pentecost Assemblies of Malawi ndayambisa mpingo ndi mamemba 8 amene tipemphera nawo. Okay. Tikufuna mafuno abwino kwa amene ata kutigulira malo kuti timange church komanso ata kutigulira malo amange nyumba osati nyumba yo ikhale ya church nyumba ndi yanga chifukwa kubusa kuimbe litaya ngati muboma ndiye mufuna kumangire nyumba amange nyumba yoti ndikamaliza puma asitimbusa wopuma ali pa nyumba pake osati pa musasa popanda nyumba nanga wopuma ngala kukhala mu nyumba ndiye amene akuchita ndiye akhala ndiye amangiranso ina pakhala nyumba ziwiri ina ya amene akuchita ina ya wopuma. Ine ndikaulanga loti ndikupempha kuti andimangire nyumba si nyumba ya chechi izi family house. Kuti asiti uyuyu ali ndi mudzi amatumikira koma abubwera kuti amumangira nyumba kutampangira chani mudzi. Okay. Mmene mukunene musenzo kuti simunagwire kuchito ina iliyonse ngati kandi ya office kaya ndi ku company kandi chani inuyo moyo wanu wonse mwangokhala kutumikira mawu a Mulungu? Ndimatumikira mawu a Mulungu ndimagwiraso ntchito yoyendesa mabelo azovala awina wake amene ndimakhala naye simbale wanga ndimakhala naye ndimayenda mafield ukagulitsa. Okay. Koma chimene chinandilekesa kuti ndisiye kugulitsa mafield ndi ku field anthu akuimba phone tikufuna mapemphero tikufuna chifukwa ine ndili busy ndimalalikira mu misika ndimalalikira mu sipatala kwa ana asukulu ndimatumikira ngati SCOM Student Christian Organization of Malawi kuchitipa tindi Amoson Simwela nda zone chairman. Ndiye munaona kuti business ndi utumiki zikupikisana kwambiri koma munati ine ndigwire ndiyanje utumiki uza business ndi amene imisana. Naona kuti pa business isikuli kulongosoka. Usapeza chinthu si cha original umachemelela kuti ichi ndi cha original pakana agule. Ndi utumiki singagwirizane. That's why nasankha kuti nditumikire Yesu za business izi koma ndasankha kumutumikira Yesu anthu amene ali ndi chisoni ndi chisomo kuti pamene mutumiki akutumikira tizimusupporta kuti utumiki upite pasogolo tizimusupporta ndalama Mulungu azawadalitsa chifukwa utumiki kuti ukafike ku Tanzania ni ndalama utumiki kuti ukafike ku Zambia ni ndalama anzatu ma Africa amafuna kwambiri kuti Mulungu awatumize madona aku Canada kuti awapase mabilioni pamene sana yende ma step
otagwirire gani athandizire ena. Waona? Asindikuvetsetsa mukutanthauza kuti ma Africans. Yes. Anthu akuda. Yes. Amafuna kuti madona achokere ku America. Yes. Awapasa mabilioni. Yeah. Mabilioni azidya pamene sana yambe kaye ayenda mu step achani amazunzo. Mulungu amaona ndikamutumisa madona zile kuti apase mabilioni. Mwina kumuchallenge mkazi wake sasa kugona munyumba kugona kunja aindi 1 million. What about nimpase 5 billion angapengeretu. Mulungu amayang'ana zimene kwamba ine ndikufunisa kwanga kuti ndikhale ndi chithandizo cha ndalama financial ndalama zikapezeka bakale kanta iyo ndira mutumiki ndi maspika zokatumikira ngati evangelist. Kuti zimene anakupatsani kale lino galimoto maspika malalikira timaona galimoto sanalipase speaker imene analipasa ndi bluetooth si level yanga ya bluetooth anakwina ntchito kwambiri koma bluetooth si level yanga ine ngati prophet evangelist pastor maspika akulu zikamalira kama kulalikira utenga zikoli zigwedezeka. Ndemo auza kumpingo wanu ngokura kukulireni bwanji mukupita kwa anthu ena kumakauza zimenezi. Sitinganene kumpingo simpingo wokha ungakusapote pali anthu ena amene masamala ana school fees koma amene sali asibale awo ngofuna mudaliso basi mupingo uyika komanso kufunika anthu amene sali ampingo ayike ndi pamene Mulungu awadabwisa. Akutero tumulendo wathu program ya lero ya Crouse 5 amene wandi prophet Habakkuk kapena kuti Stanford Sinyangwe akuti kwawo ndi kuchitipa kuti kuchitipa mserema yeah. Koyamba kuva kuti mawu amene wapo kuti kuli mserema kuti mserema ndi pati pachiyambi kweni amati mamucha nyivwira it means munthu amene anali mfumu nditu kumakhala wa madalira njoka akachipapa kanjoka kaja imene imbaluma kwambiri mati njoka ludzu amakadalira akatema kamene kaja kamphina kamenya munthu ulula mamva ngati njoka ngati musi uno nyivwira ana usintha chabe kuti mserema. Ndiko mutsi kwako kumene kuti chite nyimbo namba 2 pamene kupitira kucheza nanu program ya Crouse 5. Nyimbo ina imene makonda ndi nyimbo iti? Nyimbo ina imene ndimayikonda ndi ya 209 muchisisimuso ndimayikonda kwambiri. Kuti 209 imati chiyani? Mungathe kuyimba mukuyikumbukira bwino imati chiyani? Ndimbe verse imosa oleche. Yeah. Yesu anamva patanda kuti wombola ifetu kuti tikale ndi moyo anafa wopanda azibusa lilani azibusa lila tukoposa lila mbale lila kuti amve kudandaula. 209 muchitsitsimutso ndiye nyimbo imeneyo kuona kwa mlendo wathu program ya Crouse 5 Prophet Habakkuk anthu sankakudziwani poyamba koma kuti amalawi ambiri adziwe kuti kunja kuno kuli munthu dzina lake akuti ndi Prophet Habakkuk ndi pamene anadzaona pa masamba anchezo patatuluka kaklipi kena kamene mumadandaula kunena kuti ndikudutsa muzowawa muzindipempherera chifukwa chakuti ndinali pa ubwezi ndi mkazi wina ndiye zinthu zasokonekera kumeneko ndinu ndi munapanga kamene kaja. Ya ndine napanga comedy imene chinachitika ndi chani? Napanga comedy imene nampangira comedy nimafuna kuti ndimkwatire na iye anayamba njira zake zosalongosoka kuyamba kundiyalula zinthu zimene ine sindimachita kundikomerera ndi pamene nanenso ndinasankha chisankho kuti ndimpangire comedy. That's why kanatuluka kuti ndikudusa mnyengozo wawo muzindipempherera indali petition yoti anthu azipempherera sindine mtumiki. You must pray one another. Kumanthana ndipo kuti kumankhani imene impakana kukachita kulengeza ku mtundu wonse wa Malawi kuti azikupemphererani nkhani yake imene ije simaoneka nkhani yoti impakana mukakaitule ku mtundu wa Malawi ya chifukwa amwe comedians sawa oluziko likaonongeka kuzera mwa msogoleri ama comedians ama muzuzula msogoleri kuzera mukuseka mu comedy koma akunena ndifetsetse chinthu chimodzi zimene zija zinachitikadi kapena mumango panga musinjirira zinachitika Timu muwika po comedy ro nditha. Ndine comedians kali wa comedians. Okay. Amachika chintu poyera. Yeah. Pambala mbanda. Ndiye mutayabweretsa dandaulo limene lija kwa Malawi kuti akupemphereni. Zinaenda bwanja atakupemphererani atata kuyani mapepa. Pali ena kunipempherera kwera mapiri kuti zinthu ziyende kutere kuzinthu zikuyenda. Kuenda wewe unali kotani for your time ya madandaulo nkhani ya banja kuti munapeza mkazi wa banja. Ndinayiwala. Yeah. Zikuyenda ndinayiwala ukayiwala zinthu zimene zachitika wayiwala basi. Zina simayamba kuyenda. Zikufana na chabe kuti muntu
wasegurira tapu ya mazeti kamwana kaseka kuti mazi asatuluke, mazi amatuluka mbali. Utanthauza kuti pamene mkazi uza anapanga zambola Mulungu ali ndi midaliso mbali ina isatuluka kati mazi amene amatuluka mbali. Ndiye munampeza mkazi. Munampeza mkazi winayo. Nthawi ya Mulungu ndiyo dikira. Sana pezedwe koma nthawi ya Mulungu ndiyo dikira. Ukadikira pa Mulungu basi Mulungu azakupatsa. Iniyo koma munachitapo kanthu kupempherera pavuto limene nakugwera limene mati ndikudutsa mzowawa. Timapempherera. We must pray and it needs to start yourself. Yeah. Kupempherera. Ona pamene kuchipempherera ndi pamene umauza anzako. Pamene wayamba kale kulima munda umene siunalimire ndimene mati anzanga tiye kuwapalira anzako akana zakuthandiza kulima. Koma munamulakwira mtsikana chifukwa munamuchula dzina lonse pamene paja pano anthu akamuona mangoti iyo napanga chipongwe Habakkuk. Ayi amamuona bwino na Yesu timacheza bwino si ndiva kuchipala timacheza bwino tonse tinayiwala aliyense anayiwala atafa zimeje sana bwere kuti pepani sinimadziwa kulinda so mtima wanu chonchi ndikhulukire ndiye ndiyambireso kwa tsopano. Ayi sana bwere Desikana gwire lukomende kabere sana bwere simona ngati kuti mwina atamva kuzanena kuti ndafa chisoni kuona kuti mpaka nkhanicha yakafika kwa Malawi kuti akupempherereni tiye ndibwererane tipitirize macheza athu. Sanga apanga zimene zokuti tibwererane. Comedians sabisa chinthu amafunika kuti chikhale pa mbalambanda. Yes. Yeah. Tsopano zimenezo zinachitika, anthu ena anaseka, ena anakumverani chisoni, ena anakuyikizani mapemphero monga munapemphera. Khalekhaleni tinadzamvanso kuti pamvekanso mawu ena kumati kodi amene ndi Habakkuk yemwe uja kapena anthu akungotsazira akunena kuti ayi iwe ngati ukufuna kuonetsa love utumize ndalama ku Airtel Money onetsa love ndinusa amene munapanga zimene ndineyo kuti chani kwenikweni chimachitika nchani. Titamaliza msonkhano watu pasonda mpingo watu wapita ku Assembly of Malawi nali kwa mbusa nzanga wakuchitipa rwinga makhala chakuchibanja ukosonda khala mu nyumba ndikumva mkazi wina ndikumva fona kundiyimbira ine ndine Anabel ndimakonda kwambiri chisoni chinandigwira kwa kanija imene umadusa mzowawa kuti mtumiki wa Mulungu asamabise mzowawa ine Anabel ndilipo nditakhala mkazi wache chifukwa ineyo ndimakwira ntchito ku banki nditakusamala china chiti chonse ndiwe mtumiki wa Mulungu nizamvera malamulo onse nnamukana sama mvesesa ndi pamene nimamuza abusa uyu kuti andisiye ndimuchitireka ndalama kang'ono mwina andisiya ndi pamene ndimanena kuti ngati umandikonda kuti ukhale wanga uonese lavo utumiza 10,000 anatumizadi ndiye anaonetsa lavo pamene koto anatumizadi ndezina tabwachi kumawa anana kuti ndifuna ndikwate namukana kuti ubweze 10,000 yanga inamukanisa kuti 10,000 sininga bweze anthu amatithandiza ma 50,000 ukufuna ka 10,000 munachula nokha osati anthu amandithandiza ma 50,000 inali njira yomukaniza kusamba koma anapereka anapereka kukwaniritsa chimene munanena inali sembe chifukwa ndamukaniza kupereka kuja inali sembe kuti mtumiki wa Mulungu basi atipempherera komala ngati seko ndiye kuti mwinatu munambera arumayi ameneyo Anabel munambera ndalama imeneyi chifukwa munanena kuti ngati ukufuna kuti nditsimikize kuti iwe wandikondadi tumiza 10,000 kudzera pa Airtel Money uonetse love. Munthu anatumiza kusonyeza kudzikhuthula kwake analonjeza kuti ndikhoza kusamalira ngati mtumiki wa Mulungu inu mukumukana munthu oti akanandikonda bwezi wandisatira kulumpi tinakambira ndalepa mwachulukitsa zopempha tsopano mwapempha Airtel Money watumiza kenako hayi unditsatire kulumpi kenako kumuzingopanga mwamuna ngatuma mkondo mamusatira wodwala ndamina masatira doctor inu rumuna chifake dokta sama satira wodwala chifake medai uja anakuponya ni pali posano kuti akula wawa zofuna zawo ndizo mbili si chifukwa chimenecho ndaona baba madimandi anu ndi ambiri kwambiri wamuuza munthu wankazi wobadwa ndi mkazi pakana khandi madimandi tsopano mkazi akanadziwa bwanji kuti apandakwanisa zonse zimene akufuna Prophet Habakkuk ndipo mwina tsopano chotsatira chake tikhale ngati munthu ndi mwamuna wake akanadziwa bwanji popeza chiyonse imene mukunena akuchita koma inu simukuchita mbali yanu ija imene anapereka 10,000 sikuonesa lavo 10,000 sindalama ituonese lavo ukamukonda mnyamata wako kuti akhale swito wa iweyo ayenera kuti akutenge akakugulire suti ya 100,000 uvale kuti swito uyo amandikonda muzisamala zimene kunena chifukwa ena akozokugulira ndi suti ndeti zabweraso udzafuza mndu koma suti yokhayo sina kwana akanagulaso sapato wobadwa ndi munthu wankazi ndi wovuta kwambiri zaso waya nampangira futa inuyo munagulirako mkazi suti atimagulira siya amene mamukonda kukhale kwa iye kuti akhale wachilungamo ukhale kwa iye kuti asakhale wachani wachilungamo sindakuuzani kale za medai timizi nimamugulira iye chilungamo anachitala medai ito ndalama imene munaononga kwa medai dziko lonse likudziwa chifukwa munayichula amene mukakamba nkhani imeneyi si ndalama yodetsa nkhawa yayi sikukwananso pa ndalama imene Anabel anakutumizirani yayi ayikukwana 80,000 mumamba ngati ndi 80,000 kudumphaso mafuna kuti ndimuyalule zonse
inu za chikondi zimazitsata kwambiri chifukwa panadzaveka sokena kuonena kuti ya timaswitirana ndezi chani zimenezi. Ine ndimasolera kupanga makomelezi timaswitirana timanjoyerana ndimakonda kwambiri kupanga makomelezi. I'm a comedian, that's why I like to chat. Yeah, koma that's not chatting. Zimeje ndikhani ya chikondi chokhatamira kwambiri. Ine mwana kuti mungakonde munthu kwambiri ku Prophet Habakkuk. No, it's a part of chat, part of comedy. Kusutirana ndi part of chat imeneyo. Aliyense msikana amene ndakumana naye nimatenga ntalongo wanga kumapocheza nimati my street, my honey, my popcorn, my janazo, my coconut. Amaseka kwenye mlongosi iwe part of chat. Zimeneyo zoti mlongo mpaka na my coconut. Part of chat. Ena akazitengera serious zimenezi kumona ngati kuti inu muli nazo serious pamene inu mukungoti ndi comedy mudzakuwa nazo mavuto. Adzakulowerani kunyumba munthu kuti anandiyamikira ine kuti ndi my coconut moti ine basi ndabwera banja liyambe inu muli imene chenali comedy yetu imeneyi. Sangabwere wamba kunyumba kuli a church kuli protocol kubwera kunyumba kwanga kuli protocol za chat ndi za church tete zisiya apa ndikalowa za umulungu spiritually simalolela kuti wina nisokoneze koma ndikalowa ku chatting ndimacheza koma ngati kucheza chat ndimalola kuti Yesu asachoke mukati mwanga. Tisanachoke pankhani ya chikondi nangofuna mutitsimikizire kuti kodi muli pabanja. Ine sindili pabanja. Munakhala kwa pabanja koma ndinganene kuti koma sikwenikweni ndiye kuti mukutanthauza kuti chani. Kutanthauza kuti sina yame nakhalapo pabanja koma zigololo ndi zimene timapanga sana mziwa Yesu. Iwe si banja ndi zigololo chabe ngofuna kusangalatsa tu. That's why ndakayikira kuyanga. Sozo simnakhale kwa pabanja yayi. That's why ndakayikira kuyanga. Ana muli nawo. Ana ndina nawo. Angati? Awiri. Koma tikuyankhula apa ngati meti kuchezera pano. Sikuti muli ndi mkazi kuti mwasiya mayi ku nyumba pena pali ayi. Ndindeka. Mulinoka. Koma mumalakalaka mutakhala naye mkazi kuti azikhala Mrs. Sinyawe. Ndikulakalaka koma tikudikira nthawi ya Mulungu. Mulungu sana tsekulebe vumbulutso limene liya. Anasegula kale kwa sala kuti akwanelise chifukwa mukazi sazafusira mwamuna. Mukazi ofusira mwamuna ndikule koma mwamuna ndiye amene afusira mkazi koma imakhala nthawi kuti akwana. Nthawi zikusintha Habakkuk. Nthawi zikusintha kale ndi limene lolo amaneno dai mkazi mwamuna azifusira mkazi. Masiku ano mkazi ngati omukonda mwamuna chofuna ndi chani kumudziwitsa kuti ine bambo mumandisangalatsa ndipo tikhale pabanja tikhoza kusangalala. Uzapeza iyeyo umamusangalatsa koma iwe sama kusangalatsa. Chimodzimodzi somene mwamuna angamuzire mkazi kuti iwe umandisangalatsa mkazi ani kuti zoma kwambiri koma inu simundisangalatsa. Mkazi andufu ngati anena kuti zikomo simundisangalatsa ningamutokoze kuti uyende nimtendere. Chimodzimodzi mkazi akhoza kufikira nini ngati mana achiti anabero mucha kuti ine ndakukondani ali ndi ufulu kunena zimenezo. Ali ndi ufulu koma sikwenikweni. Kusenza kuti kwa inuyo simwembezo kuti mkazi akufusireni koma inuyo ndamene mudzamfusire. Yes. Simudzakwatira Habakkuk mukamakhala ndi maganizo ake ngati amene. Ngati ndalephera kukwatira koma ndayima pachona ndi Mulungu ndiyenda ndi Mulungu wanga usapanga zigololo chika muzigololo nacho kakale pakana Yesu abwere ndilowe ku heaven. Nyimbo number 3 program ya Crouse 5 kucheza ndi Prophet Habakkuk. Nyimbo number 3 ikhala nyimbo yanji? Nyimbo ya namba 3 imene ndimayikonda ya ulalo tayamkwambuka. Marija? Ulalo tayamkwambuka. Ndio uliano osama kambaruza kuchitipa pano. Ulalo tayamkwambuka lelo ndalowa kuchitipa sopano. Ulalo tayamkwambuka. Imatija ni mene? Ulalo tayamkwambuka mwe. Ulalo humanyano ulalo tayamkwambuka pakuluta kuchanya ulalo tayamkwambuka kutanthauza kuti ulalo tisawoloka ulalo. Bridge tisawoloka ulalo. Kupita kwa tate kusijalira. Mumaticha kuti ndinu Prophet Habakkuk. Kodi uprofet umenewu ndiwoti adakupatsani anthu munadzipatsanuka kapena pali china chimene chinachitika kuti musanduke prophet? Yeremiya 1:4 Mulungu akuti iwe usana umbidwa mimba mwa mako ndakudziwa ndakupatula iweyo ndakuyimika kuti ukhale mneneri wa mitundu yonse. Ndi Mulungu anatiyitana. Munachitapo chiyani choti chikutsimikizeni kuti ndinu prophet? Chifukwa amene anthu amadziwira akati ndi prophet ndi kuti ali ndi mphamvu yolosera. Ndikutumikira. Nimatumikira mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu ndi uloseri waukulu. Nimatumikira mawu a Mulungu ndetu. Anthu amabwera pa nyumba kusapemphereredwa
itu zambiri mulungu akuchita zodabwisa singazipope kuti ine ndine prophet bwelani no anthu amene aona kutekera kwa anointing mwaine akubwela okha yayi sitingatsutse kuti malalikira yayi komano mwina kungokhala kuti ndinu abusa Habakkuk osati prophet yayi pamene ndifuna kupetsetsa nkhani ya prophet iyo chifukwa prophet akuyenera kulosera tikudzoti alipo anthu amene amatumikira mawu a mulungu amene timatcha abusa prophet dikoni kanda evangelist prophet ndi munene ndine kuti am a prophet mulungu akaulula timalosera mzimu woyera akasika Dr. Holy Spirit timalosera timapanga zomu nditu mulungu akatsika akayankhula mulungu mwa mzimu woyera zili mwakuti Yesu papa kuti Dr. Holy Spirit pagana Dr. ya kumpasa ulemu ni wankulukulu angulukulu Yesu nemda kali professor mwina Professor Holy Spirit sasa limamaliza mapeto olemekeza no Dr. Holy Spirit ni wankulu chilipo chimene niyo munaloserako chimene mungauze mtundu wa Malawi kuti ineyo kuti atatsimikize kuti ndimalosera ndinalosera zakuti ndipo zinapherezera motere kwa achuluka anthu mangoti kungodzuka ine ndine prophet ine ndikanena kuti ndinalosera chakuti kutanthauza kuti ndayamba kuzitama koma anthu amene amandidziwa ine muzimva maumboni Malawi yonse muzimva maumboni anthu amene amva maumboni amene azibwera monga tindiya prophet athu abreve wilikani kumadzaza ukachedwa umakhala kunja amalosera one by one so timalumikizika pameneko ndi tate wanga amene amanichitanso mentor kuchitipanso kuli Askwese ampingo wa Apostolic Church of Pentecost ndi bishop ndithu wakalonga chitipa nawonso ananichita mentor kumene kuja awilikani ndachama tathauzira ya ndi bambo wanga ndithu ndi amene amanichita mentor nthawi zambiri chifukwa tikachoka kuchaichi kwathu timapita ku ministry kati mapatena koma kune kuti ndachichepere twakhala bwanji bambo wanu kumene alachichepere anointing silolela chichepere David anazozedwa kali kamwana kachichepere oloka Joseph kanali kamwana kachichepere koma kanali ndi wisdom ine ndimalemekeza anointing yake anthu amaona ngati kuti mwina anthu amagwiritsa ntchito mawu oti ndine prophet ndicho linga choti mungokopa anthu kuti azibwera kwa inuyo mmadzoti mukangonena kuti ndine mbusa Habakkuk anthu azingoti mbusa wamba koma anthu akamva mawu akuti uyu ndi prophet amakopeka kuti ndipite kumene kuja mwina ndikandi amavumbulutso a moyo wanga that's why ndanena kuti kuzinena mu Malawi kuti ne prophet nkwabwino kwambiri chifukwa ndi zina langa la utumiki koma usamasitame paliponse kuti ine ndikakulosere anthu amene abwera pa nyumba pako monga wazulira kuti ne prophet alandila mavumbuluso zonali amapitiliza kubwera pa nyumba koma usamasitame paliponse it needs the spirit of humbleness to be a prophet humbleness it needs the spirit of humbleness yes anthu amaona kuti maprofeti amasiku ano zinthu zimene amachita si kulosera kwenikweni kumangokhala ngati kuti akungolakatula nkhani zimene akuzidziwa zokhudzana ndi munthuyo mwachitsanzo ngati imene muli linu munthu abwera zinoti iweyo ndiwe Stanford Sinyango ndikudziwa machokera kuchitipa kuti uyu mwina nangofufuza pena pake nkusakunena mavumbulutso a zinthu zachilendo yayi iniyo maganizo anu ndorani pakhani imene ena makhala chabe against ndi maprofeti makamaka azibusa amene sali maprofeti mabishop amene sali maprofeti ndi amene amalakalaka khala against kwambiri amakhala ndi nkhondo ya mu mtima yakupha ngati Kaini that's why ndimauza kuti azibusa onse amene ali ndi majealousy ndi maprofeti asiye ubusa akayambe kusinganga chifukwa to be a prophet ndi mulungu anakupanga anoint kuti ukhale prophet kuti unenere iwo akulephera kunenera waona amathamangira chakumiza pesa mwina muchechi muli wina wa PhD amalandira 5 million so na amene amalandira 5 million pamwezi akajoina kwa prophet busa ama muyikira nsanje kwambiri ama kala against ma prophet Bible inayankhula kusabwera tu prophet tonyenga pamene iye ntchito ya mulephera ngati iwe ndiwe mbusa sindiwe prophet pitiliza ndiya ubusa uchite bwino pa ubusa kalwe kumwamba ngati munsako ndi prophet musiye anenere ndi kumasula anthu musinga za midima prophecy singa kupangisa kutulowe kumwamba prophecy is a solution yosegula khomo lako waona chimene chimapangisa kuti mtu akalowe kumwamba ndi chipulumutso kuzera mu njira chani yakulapa koma azibusa ambiri zikolosa lapansi ali against ma prophet na wauza kuti ngati ntchito ya walephera ya ubusa apanga against ma prophet asiye ubusa ayambe kusingana kuti abusa sama chitana sanyenda prophet mesa nonse mukulalikira pa dzina la mulungu wina amakhala ndi prophet amakhala nsobusa amakhala muphunzisi amakhala mulalika amakhala mphaso ya apostle pamene wina ndi mbusa chabe alibe ngakhale mphaso ya apostle ndi amene amapangira nsanje uja amene mulungu ampanga anointing
muli panchito kulimbana ndi abusa ndi kuti fandeli ni amadana no kwambiri abusa nangasi amatote prophet amene uja si prophet wa masewera yani ife ngakhale adani nafe timayang'ana maso athu kwa Mulungu kumwamba ndikumene timayang'ana wodana nafe ndi pamene amatika pa air kuti tipadzedwe mwaima njipa Kristuyo. Kumbukira ndi Joseph azibale ache adamuda Joseph anyamula maloto ndi masomphenya anamponyera mchizenje kumutulusa kumugulisa ku Egiputo mkazi wa Farao kumunamizira then kumulowesa prison zaka 16 kusanthula maloto a Farao ni pamene anakwezedwa kukhala prime minister amene wanyamula maloto ndi masomphenya amakhala iweyo so Satana amalimbana ni maloto suzamuona Satana kama indela mwa anthu maneba azibale yako azibusanza ako anthu ena akudandaula kuti ma prophet amasiku ano akumagomezera kwambiri pa ndalama. Wani muona kuti ulaliki wawo nthawi zambiri makhala kuti perekani mupereke seed ayi mutere pena ena amanena kuti ngati mufuna kumana ndi prophet mukuyenera kuti mulipireke nakake kuti mukakumane nafa prophet ali busy kwambiri and amakumana ndi anthu ambiri ndi ngati mufuna kuti mukakumane naye mukuyenera mulipireke nakake zomwe anthu ena amaona ngati kuti zalowa tsopano ndalama prophet walowa business. Luka chapter 8 ndime yoyamba pamene Yesu amatumikira mu mizi ndi mu mizinda akazi anamtumikira Yesu ndi chuma chawo kuzala seed kwa prophet nditu akumafunikira. Elisha atakumana ndi mkazi wa Masire kunali njala kunali tiufatati ngono Elisha kuti undipikire sima kuti ai tasalati ufatati ngono kuti tikamaliza basi tidye tifede akuti ai ndipikire sima maana kumafunika zona uzale seed ine ndi madabwa ife ma prophet tikanena kuti zala seed ama tinena kuambira kuti kufuna ndalama koma kumahule ama kazala seed kwa Satana kumahule kumagula zizonyono kumeneko koma kuma prophet ni kumena kunena kwambiri kumahule amene sangapinde bondo kutawapembereza kumena mazala koma kuma prophet kuzala seed kwa prophet ngwabwino olo kukumana ndi prophet utalipira china chake zili mbuku lopatuliza chifuka kumakhala kukwezedwa kwa prophet sunga kumane ndi prophet wamba uli zero uyeneleka kuti uzale seed ni pamene ukumane ndi prophet chikale kwa iye prophet anene ni mayo wise man kuti mumulowetse na fenso timanyadira udindo watu kunyadira yo ndi business imapangira business udindo wanu muzilero chichewa chake osati manyadira ya ife timajerera wana timajerera ife sitili pa business kuzala seed kuma prophet ndi kupereka ndalama kuma hule kwa bwino ndi kuti musaphatikize nkhani andi kuti musanke kupereka ndalama kuma hule kugula zizinono ndi kuzala seed kuma prophet kwa bwino ndi kuti pakati pa hule ndi prophet amene ngakupindeni bondo kupemberani ndani amalawi ndikuona ngati kuphatikiza nkhani ngati munthu akufuna kupereka ndalama kwa hule amene yote ndimuneke wasankha mawu Mulungu ndi aulere ndi chaulere chodzaza Mulungu anatipasa kwa ulere chifukwa chani ndikulipiritsa kuti mawu a Mulungu ndi wodula si aulere ndi wodula kwambiri si aulere that's why azungu amadalisika kwambiri amalolera kutuma mabilioni kuti athandizire chani osauka athandizire azibusa mawu a Mulungu tisawatenge kuti ndi aulere mawu a Mulungu ndi odula that's why pamene wina mu Bible amafuna kuti amumangire Mulungu kachisi wina wake ndipereka malo aulere malo anakana kuti Solomon anakana kuti no siningavomereza kuti mpeleke malo aulere kuti mumangire Mulungu kachisi no malo ndigula kutanthauza kuti utumiki umayenda ndi ndalama ndiye kuti amene tilibe ndalama feti walero zoti tikhoza kulandira ndalitso chokera kwa prophet amene mulibe ndalama mulibe kali concept prophet ndi wotekera kumupempherera koma pali ena mapangira dala aini ndalama mamilioni akapereka kumahule kumagula zindiyoko zikakuti mulando pamene ampeleka kwa prophet pray for me papa ni pamene nafia tumati uzale seed Mulungu achite chodabwisa ndi moyo wako andi kumwamba kumavomereza kupikisana ndi mahuleo chifukwa unakapereka kwa mahule inenso undipatse kai yanga prophet ni munthu olemekezeka kwambiri wodula ni wodula kwambiri moti nuya papa munthu ura kumane nanu amene utaperekeke nakake nakasindi na prophet ndi foundation one ni zafika pa Mulungu umenewo ndi kuwapempherera free koma sembe zawo amapereka okausa koma ndi zafika pa Mulungu umenewo unanezo ndifika mukudikira chani andi kuti senchito pa nthawi zo ndifika pa Mulungu umenewo mwana kali mafika kale pamenepo nthawi kwana ndifika ndese mudzagwirika nthawi imeneyo kuti prophet Habakkuk kunanga anthu adzakukwanitsani anthu you are telling me the truth sinsagwirika nizakhala ndi nyumba ya mpanda kuti ukumane ndi ine pakhale ma wise man kulembesa ma listi achonge ni pamene ukumane ndi ine ukakumana ndi ine wamaliza chidindo T akumana ndi prophet basa kupita zama Mulungu zimenezi olo achina Elisha amakala nyumba zabwino zama upstairs kuti akakumane ndi Elisha Hamani commander Hamani Elisha sana kumane ndi Namani tu
sana kumane ndi Naamani anati apita akasambe mu Jordan 7 times anakuya Naamani komanda kuti ase ndikasambe mu 7 times matakalimba ineyo ndikasambe kwatu kuli misinje Yufrete abwino ine ndikasambe acha kuti bwana iwe kasambe ana kasamba 7 times ana chilisidwa koma mtumiki wa Mulungu Elisha sana kumani naye iye amatikira kuti Elisha azamugwira zanja pamutu ati iwe kate muzina la Yesu kate choka kate choka au apeza kuti apite ukasambe chimene chimafunika ndikumvera. Tsopano mmene mukunenera mochoncho anthu amuda akadinditsika kwa mawaizi meni akatani alipire ndiye mukapempherere ndipo kuti zimene amafuna mupempherere sizinatheke pakavutatu pamene kuti ine ndikatenga ndalama yako zimatenga akhale ndi chikhulupiriro ngati iye sizinatheke vuto ndiyeyo waononga ndalama yako azinena kuti ulibe chikhulupiriro. If you go to a prophet before going iweyo ulenge chikhulupiriro chako cha moyo ngati mkazi uja amene anadwala zaka 12 anakesa mwanzi anataye chuma kwa sing'anga analenga chikhulupiriro kuti ineyo ndalenga chikhulupiriro ndikakuza mwinjiro wa Yesu ndikachilisidwa. Luka 8:43 atakuza anachilisidwa. Yesu anati iwe mzimayi chikhulupiriro chako chakuchilisa. Kuti kufunika kwa maprofeti ndi kotani popeza mawu amanena kuti munthu ngati ukufuna upemphere pita mchipinda chako tseka gwada pemphera kwa Mulungu wako ndipo adzapereka kwa iwe. Chifukwa chani anthu azikachita kupita kwa mawaizi meni auche kulipira chidindo kena kumana Mulungu anayika ma ambassador ifeyo tikusogolereni pali zinthu zina zimene mamemba amakapemphera kuchipinda kwawo mu buluto osaziwa. That's why anayika ife ma ambassador tiwayimire tiwauza kuti pemphero timapemphera chonchi kuti ziteke okumumenya mkazi wako ngati ngoma yamalipenga kulira daily olowe kuchipinda kuti ambuye ndikufuna gali moto Mulungu wanje amene ka choyamba ulape ukalapa ndipo amene yamba kumpempha Mulungu sopano akupatsa inuyo mampempha Mulungu amakupatsa zimene mafuna ndima mpempha ine ndikapempha kwa Mulungu lelo munyumba mwanga mulibe chakudya Mulungu koma anthu abwera awa kuti ndiwapempherere muwa masula. Ndikamaliza kupemphera isana kwane folokoloko ndimalandira phone abusa ndatumiza ndalama 20,000 kuti mugule chakudya pa nyumba ndi ana mulilongwe mablanta aya amene ndimawapempherera zinthu zimatani zimayenda. Ndero kucheza ndi prophet Habakkuk amene ndi prophet Habakkuk amene ndi Stanford Sinyangwe kuchokera komwe kuchitipa paja mpingo ucha mwati ndi ine ndikutokoza mpingo wa Pentecost Assemblies of Malawi. Yes. Pansi pa utumiki pa wa akachigamba aseda asingini ndi bishop of the administration amene ali general secretary we appreciate and ndikutokoza kwa mbiri so mai vilekeke nyauyo ndi amene amachita push utumiki ndi gulu lao. Nyimbo number 4 program ya Crouse 5 ika nyimbo yanchi nyimbo number 4 ndima kwenda kwa mbiri nyimbo ya Tumbuka number 2. Yeah. Number 2. Tumbuka number 2. Yeah. Itimene ndima ikonda kwa mbili. Munaloweza nyimbo zonse tu prophet Habakkuk. Naloweza. Imali chani nyimbo number 2. Likawada zilamwawi ahilo kamsa ngila mtasi ndipo kuse gelantima pako pala kucha kwani dazilo Yesu waka ndisambizya waka sambi izya kulomba nakuchama zuva wose dazilo Yesu waka ndisambizya kani again nene tawi zina mene majira zinthu zanu zimakhangatiza mwalindiro wa komede ndi uprofeti u ndi za komede zipenda pake zimavuta kuti anthu akutengereni serious zimakhangati zonse zangolowa chibwana amene akundiziwa chimene ndili ndi Yesu wanga ndi amene amasitengera serious kuti ndi mtumiki wa Mulungu koma amene alibe maso auzimu akadali kuzindikira akunditengabe ngati ndine wakunja koma sopena tamadabura koma iwo wa Habakkuk wa zinthu zamaziyendetsa bwanji kuti zina zisanga matu kumachitira kumbali koma chili chonse achibweretse pakulu apangeka clip apangeka video atani awatu akunyazitsa dzina la Mulungu kuchita kotereka. That's why ma comedians amaika zinthu pambalambanda sikutukaika zinthu pambalambanda wanyazisa zina la Mulungu ai komede ndipatina utenga wa Mulungu ndipati yina ndimalemekeza kwambiri utenga wa mfuka Yesu ndamene anandiwombola ine pamtanda zama comedies is a part of church. Yes. Yeah.
ndiye munamveka nthawi ina mukudandaula kunena kuti iyayi anthu amene akugwiritsa ntchito makomedi anga ndikufuna kuti azindilipira chifukwa anthu akugwiritsa ntchito mawu anga kumapangira zinthu zosiyanasiyana, koma ineyo ngati munthu amene ndinayambitsa makomedi amenewo sakundipatsa ndalama. Ine pamene adzidzimuka kuti kuti zinthu zija amapanga kuti ndi makomedi, ine ndimaona ngati amakhala kuti angowajambula akupanga zinthu sinimazoti makoti mapangira dalatu zinatha bwanji zimenezi. Hayi ndi makomedi ezi nanena koma mayankho sanapezeke. That's why we proceeding praying kuti Mulungu ndi mwini mayankho. Ine sona unoti panali povuta kuti azikupatsani nanga ngati mawuwo ndiwoti anachokera kwa inu nokha ngati anthu samayankhula zimene zija kaya kuti ayionetsa lavu sikuti ndi wino sana pange kuti ayike pa media koma kuti ineyo onesa lavu ikapamita it means munthu uja ayeneleka kuti alipiridwe olo amumangire nyumba chifukwa sanga kulise chinthu cha comedy ya wina. Ine ndima muvomereza yekha basi aliyeka basi mai vilekeke ya huyu ndi amene amachita push ndi amene atakupanga ulele makomedies anga chifukwa uja ndi amene kulipira nyumba walipira chaka cha tundu chaka cha 2024 ayambaso kulipira alipira chaka cha tundu ndi mawero ishes koma pali ena amangogwirisa timakomedies koma osapanga kanthu woka and consider amene antumisira 120,000 we thank God. So proceeding praying kujerera anazatu ine sima zotitu zinthu zimagwiritsa ndalama zambiri chonchoto ine ndimaona ngati zimangokhala kuti basi zakuchitika ukakhala ndizochita ndi ndalama buku lopatulika likuti waulesa asadi yadi nafadisa zimene waulesa asadi ndikakhala ndizochita zizibweresa ndalama pamoyo wanga zikamabweresa ndalama pamoyo wanga ndikhala ndichidwi ina neso tanza chukwa ndalama zimene amanipasa sinimadi ndiye kanimapita kulalikira kuchipatala ndimagawa atu each and every day ndimapanga visit kuchipatala nafa zoti malalikira mabasi ndizoona zimene mabasi ni malalikila because I have a ministry. Okay. Prophetic Foundation upon Malawi ikuvomeleza kulalikila mabasi mumisika musipatala is a international ministry. Oh yeah, it's international. Tindizo linga zambiri we deal with workers. This Prophetic Foundation ministry because people are working without create a future. Okay. Usapeza mtu wa malisa litaya watenga litaya wambanga nyumba ndalama satani zata. So in Malawi it needs to create a future of our family. If we can fail to create a future of our family tisafutika ana atu asafutika. Tsopano anthu amaona ngati kuti ulalikira mpasi uja pena pake umadzangolowa songa ka fundraising ngena kake chifukwa Mungu ulalikira pasi kuyenda ka 5 minutes kena kukumenya kapemphero kachako kena kwachira ndile chopereka atangoti buku lopatulika kuti Yesu pamene amalalikira mu mizi ni matauni akazi anamutumikira ndi chuma chawo zili mu Bible. Osangolalikira kunena kuti amene akufuna apereke kwa yekha koma kuchionera kuti ayi nthawi yoti mupereke tsopano. Buku lopatulika Mateyu 7:7 gogoda kusasekulidwa pempha kuzapatsidwa. Koma pena omwe zolino wangosandutsa njira yopemphera tsopano osaliso kuti ukutsalira so malemba koma yasanduka target cholinga chakuti kuti ukapemphecho. Ife tinayitanidwa ndi Mulungu kuti titumikire anthu atembenuka kalwe kumwamba si chifukwa cha ndalama koma kupereka ndalama kuchito ya Mulungu is a must. Koma osama apanga force is a must. Bible kuti ayeneleka kuti apereke nditu koma osapanga force koma ayeneleka kuti atani apereke pamene ine ndiyawo diesa za uzimu iwo andiyese isatupi. Tivetse utumiki wanu umene umayendera kuti muli ndi chalichi chimene makakwera pagome nkulalikira kapena ulaliki wanu ndi omwe omangoyenda pamene mapeza. Ine ndili ndimupendanira kuti munthu amakhala ndi talent ambiri ndine evangelist. Yes. Ndine prophet ndine mbusa ndine mphunzitsi aona ndi church ndikapita kuina kukatumikira takhala ndi msonkhano olo anditana ku church ena ana anga masala kupemphera pamene ndi church elder alipo secretary alipo pa church koma ndi anthu 8 amene tikupemphera nawo pamwe pa boma sina kule malo kupemphera mu nyumba yanu kapena munangopeza nyumba yaleti. Masomphenya anu ndi otani kumbali ya utumiki wanu mmadziona mutafika potani kutsogoloko? Ine masomphenya anga ndikufuna kuti ndikhale ndizoyimbira ndi galimoto kanta yoyendera ku evangelism chifukwa ine ndimakonda kwambiri utumiki wa evangelist kukolola miyoyo. Ndine mbusa ndine mphunzitsi ndine prophet ndineso evangelist wankulu kwambiri ndimafuna ndizikalalikira ku Borero. Ife Prophetic Foundation imagwira ndi mpingo sana ngati niyo mapemphera ku Living Waters mwapita ukalalikira utenga kumene kulibe Living Waters auzeni a Prophetic Foundation ineyo founder nditenga zoyimbira zija ndikanta tipita ndi Prophetic Foundation timagwira ntchito ndi amipingo sana ka Roman Catholic CCP koma akhale munthu wapulumutsidwa tikalalikira kumeneko anthu akapulumutsidwa a Living Waters atumize mbusa zikadiyesa nkhosa tindizolata zambiri ya ulato watu ndi wambiri.
pamene kumaliza kucheza kwathu anthu amene amakanika kukutengerani serious chifukwa choti amaona ngati zinthu zanu mumazilowetsa makomedi kwambiri zimakhala ngati zosokonekera zopanda mutu zongokhala ngati zongofuna kuseketsa anthu kusangalatsa anthu mungauze uthenga wanji? Amene samanditengera serious ndanena kale kuti amalawi mumve amenewo alibe maso auzimu, koma amene ali ndi maso auzimu amasitengera serious kuti uyu ndi mtumiki wa Mulungu komanso amandilemekezanso ngakhale sinafike pa size yoti ndikhale bishop amangoti bishop all tikakumana pastor fraternal amati bishop koma ine am a pastor, am a prophet, am evangelist, am also a teacher. Amene sakunditengera serious kuyambira lero ayambe kunditengera serious asa kuti uyu si comedian si chabe koma ndi mtumiki wa Mulungu amene anasankhidwa ndi ndani? Ndi Mulungu. Before we wind up, I've got a set of questions which I would like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, I want you to tell me your full name. What is your full name? Stanford Sinyangwe. Do you have any tattoos? What does it mean, tattoo? Tattoos on your skin or anything? No. No, you don't. Do you have any piercings? No. You don't. Do you have children? Yes, I have. Have you ever shot a gun? A gun. Have you ever shot a gun? Or smoker. Shooting. No. You have never pulled a trigger on a gun? No. Have you cried over someone? Cry? Yes. Yes, because crying over someone. Okay. Have you fallen in love before? What does it mean? Okay. Yes. Have you killed? Yes. Yes. Have you killed a chicken before? Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? What does it mean? Operation? No. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you ever donated blood? Yes. Have you ever smoked chamba? Yes. Do you smoke chamba now? No, because Jesus is in me. I cannot smoke. Have you ever drunk alcohol? No. Have you ever drunk alcohol? No. Do you drink alcohol? No. Would you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? Yes. Have you had a crush on someone? Yes.